chini bubagrani imang. Bini mwkhang wngsi thung, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. Bini mwkhang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrang. Chini puro team, Tipra Mothani president, Tipra Mothani tabukni kwtal chini birodhi dol neta MLA rokno twiwi bo miya Guwahati o thangkha, Guwahati o alochona khlaikha. Alochonar pore tak phano chwng pura emne bini team to kiphilkha, hai phano tak phano final kuno kok chwng khnaya kho. Kintu hai phano chwng miyani simino oro ang miya phai thangkha phungo. Miyani simino chwng oro JCB tubui nai pura elaka o oro borok hajar hajar borok, lokho lokho borok tongphaiya nangani hwnwi jaga thik khlaina phailaimani. Hino bubagra saka tongra di nasingdi, tei koyek din nasingdi. Hai phano chini borok rok bwkha tongmaya. Chini TWF ni, YTF ni, chini kwbangma MLA, MDC rok ba chini EM rok oro phaijak, phaithangjak. Hingke ang bo haino miya bo phaikha ba tini bo ADC o meeting tongmani. Abono rwksawi nango tini oro naina phaimani. Oro joto borokno malaikha. Jodi bubagra dagi kha hingkai, oro sudu hatai kotor ya, Tripura hasteni joto lahar tongo, Churaibari ni simi chengwi, yango nini Monu, orthat Sabrum, yango nini dokhin ni sunai, bubagra miya saka, sudu oro ya, chwng saklai rinai, norok nohor bai chiri. Ga jora nohorjaknai. Kintu borok budai aswsto khaigena tongra di, aswk choba nongni choba kotor ta khai kodi. Chwng naigena. Hingke sir abo koi. Akono onidisto kalni bagwi chwng khaiya kho. Chwng abo to chwng uansukya. Hingke boni bagwi ang tini oro phaikha, tongthokha. Hingkhai bibinno jaga chwng nukha, bibinno jaga ono chini favor no tabuk uanajaknai kwrwi. Bubagra chini bagwi bo choba khai tongmani, choba bo khai thanai. Bo age bo sajak, ang kunu pod ni bagwi, ang kunu ani kunu don dolot ni bagwi, ang kunu position ni bagwi ya. Ang ekmatro Tiprasa no mwthangna bagwi, phiyoknani bagwi ang ja ja nangmani ang choba nangkha, ang ani langmano porjonto ang yapharwi langnai. Abo hai kok kotor budoi kwrwi ya. Hai phano kebengnai bodol rok, kaisa kusu borok kebengnai bodol rok je kok rok sai tongo. Tripura, Greater Tipraland hatai kotor bujagwi, khopjagwi ja tong. Aboni bagwi je JCB twlangwi khulai tong, aptwi rok. Omo hai khe kwbangma jeta je borokni bumung khuna muchung liya. Abono tini BJP no sana muchungo, nokni choritro twrwk twrwk nukjagwi tongo. Jagai jagai Bidhan Sabha bisingo bo tamung tong, phataro bo amtwi no. O Patal Kanya no tomsa sikari taisa phiyogwi Tiprasa rokno oroi poroi khainani bagwi bo chesta khlai tongo. Bini kok se mane Pradyut Kishore thapla, bini dor thapla sanai. Aborok kunu kok dang manba. Pradyut Kishore tongo hwnwi nini mwkhang swng tongo. Pradyut Kishore tongwi nwng tini TRPC ni chairman wngo. Pradyut Kishore tini kwrai khe hwnkhe nono usta rikhamo BJP usta. Nwng je bidesi go back hwnmani, foreigners go back hwnmani, bong bwkha tabuk muitu tongkho. TRPC kunu kwrwi kha, aro buini bagan mwrwk tongphai di nwng. Pherang kokjagwi thwi di nwng aro. Pherang kokjagwi thwi di, miya nugwi bagan rogo pherang kokmani. Obo wngkha Patal Kanya. Miya je bo Asram Rabbari rogo je kok samra kun kok ang manba. Belai kwpal hamya. Hai phano public sai mankha o borok bumtwi. Je borok 12,000 vote kom manwi bo bisi bai hari rijaknai abo kom kok ba bo. Boni bagwi no media rokni bisingtwi obo sana muchungo khata bai bai di. Chwng je naimani, chwng nainai, chwng 1984 bo. 1984 Sixth Schedule jokhon Songbidhan songsodhon wngya phuru, aphuru bo chwng nukha, ta barsa bai de chupchap tongdi. Kintu songkha goristotoni karone oroni bororok jeswkma barsai tongthung, chwng ri siriya, chwng nangkhe thwi rinai, khorokbwswk thwi rikha ba Sixth Schedule ma pore. Tabuk bo jokhon saklai riono, khorokbwswk thwi rinai ba. Jokhon 370 dhara jari khlaiwi Kashmir bai Ladakh no alada khe